In this video, we are exploring a wide range of street food in Laos' bustling capital, Vientiane. Get ready to savor the sights, sounds, and tastes of this culinary treasure trove. Before we continue, let's back up. Known as the land of a million elephants, Laos is a country steeped in ancient tradition and natural beauty. As you explore this tranquil land, you will discover a people known for their warm hospitality and a culture deeply rooted in Buddhist tradition. One of the most delightful ways to immerse yourself in Lao culture is through its cuisine. Laotian food is a celebration of fresh ingredients and bold flavors, a testament to the nation's agricultural abundance. Hello everyone, I hope you are having an amazing day. It's Abdul. I'm in Vientiane. In this video, we are exploring a night market in the beautiful city of Laos. If this is your first time here, don't forget to subscribe to my YouTube channel for more adventurous content. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support. I really appreciate it. Like, share, and let me know in the comment section below what you think of this video. Enjoy. Yeah, they really have like different variety. Ils ont plusieurs variétés de nourriture. Donc tu peux faire vraiment ton choix bien pressé. Tu peux faire vraiment ton choix ici là. Si c'est de poulet là. Chicken legs, wow, already. Oh, this is nice. This looks really nice. Somebody, what is it? Huh? Chestnut, I think this is chestnut. I have nice food here. Ah, on dirait que ça c'est cru, hein? On dirait que ça c'est... Don't mind, it's like cru. Raw meat, I don't know. This is, what is this one? Crab, not crab, shrimp. Shrimp. This is shrimp. What, this one? Okay. Oh, shrimp with, looks really delicious. Oh, this is chicken.
Franchement, il y a beaucoup de nourriture que je n'ai pas encore essayé là. Il y a vraiment une variété de nourriture que tu peux essayer par ici. Different varieties of nuts. Over there. Over here, and I don't know. ขออนุญาตจืดสามนิดเดียวนะสำหรับแค่ไหนก็แต่ระวังอย่าลืมนะอย่าลืมแบเสียของให้กัน Ice cream. Salva uma trevona. เธอก็มีมาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปีแล้วเธออยู่ในกันความจริงเธอจะคู่ฆ่าคู่เข็นทั้งสองยังไม่เห็นเพียงถึงตะวันจะกลับมาเมื่อไรนั้นไม่รู้เลยต่อแทนบุญคุณสาใจชีวิตร่างกายไม่สาวสิบวันติดที่ขายเลยเป็นดาวที่เคยพาเจ้าไปขายทุกทุกมาขายพอผมเก็บดูบอกกับลูกสาวคุณยายเพื่อนนายบ้านอยู่อย่างสบายหลังที่จากไปหลายปี ประทัดดังกังวานบ้านป่าเธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปีแล้วเธออยู่ไหนกันความจริงเธอถูกผูกฆ่าผูกเข็นทั้งสองยังไม่เห็นเดือนเห็นตะวันจะกลับมาเมื่อไรนะไม่รู้เลยบุญคุณสาใจชีวิตร่างกายไม่สาวสิบวันติดที่ผ่านเลยแมงดาที่เคยพาเจ้าไปขายที่ทุ่งผ้าขาวห่อผมก็ดูบอกเป็นลูกเก้าคุณยายเขาจะกลับมาบ้านอยู่อย่างสบายหลังที่อย่าไปแล้วเขาได้กลับมาแล้วก็พาเจ้ากลับมาNow let's go bowling. I think it is inside here. I think it is inside here. The bowling it is inside here. I'm not sure. I love Laos.
nice.